Alpha, bet, bet, alpha, alpha, bet, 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 alpha, alpha, bet. The letter M, movie voiceover challenge. Yo, ben de senin sevdiğin bugün Alfa! Bet. Bugün bizde M harfi yani movie voiceover. Yani biz tanımal kinoların özündesini alalımız da yani soğan dublaj jasaytın olamız. Sol için bizde komandağı bölünme gerek. Biz sonunda hazır bölüngen kezde 3'te 2 bu bölünemiz ya ben. Yes, yes. Onda men öz bağırmen boğan bir sporum sen. Sen bağırmen. Aş Kazak Pro. Aş Kazak Pro! İki o kendi bölüne batları var. Kuştu o bir şey oldu. Evet. At koyar. At koyar. Acaba. Otura verir mi? Acaba. Niyet otura verim. Niyet otura verirsin. Ya mağam ne lan? At. Ben koyacağım o zaman. Адыка. Аяқтан гана да болмады. Сен жағаласып аяқ қойшы, пожалуйста. Не надо. Адыка деп еще онша емес, адыка деп қой айтқан. Адыка күшті емес пе? Не адыка деген не? Адыка емес, абыка. Абыка группа бұрын. Иә, абыка. Сен сонда абыка күшті емес деп отырсың ба? Мен адыка деп бұл сосын мен ойланып қалдым. Адыка. Біз де сонда торговый центрге. Не сол. Ой, ұнамаса. Абыканы. Ұнамаса есіңде. Сен қалай адамзатты товарный дейсің? Ладно, есіңде. Товар деп айтырсың. Еска деп қой. Таус Мухасан бол. Таус Мухасан. Жоқ. Мол, сіздермен бірге Таус Мухасан. Альфа! Қазір біздің организаторлар бізге жібереді екі фильм, олар дайындап қойған үзіндісін, шетелдік танымал фильмді. Соны қазақшаға аударып берген бізге. Біз соны қазір бөліп аламыз да. Соң кейін біраз дайындықтан кейін барып дубляж жасаймыз. Оо, окей. Күшті-күшті. Қазір мен жариялайтын боламын. Аш Қазақ Про командасына. Титаник. Ана Титаникті бәрі біледі ғой не болатынын. Иә, иә, иә. Сол жерме, сол сенсің. Дәл қазір бөлініп алыңдар. Кім Джек, кім Роуз? Dark Rose болсын. Dark Rose болсын. Dark қыз болама? Иә, сен Джек боласың. Джек пайда бейме? Иә. Ал қалай ойлайсыңдар, алып шыға аласыңдар ма? Сен смело. Ой, сөйтеш қалдың. Көрдің ба? Смело деген кезде, светуші деш. Алынбайды, мелесі жоқ. Жоқ, смело деген кезде андай нетіп қалған ғой. Иә, свет. Замка айтады қалды. Әркім қалай қабылдайды сол ғой. Дауыс Мұқасан тобына түскен фильм. Дүйсенбі дүрмені ке? Зверополис. Зверополис! Вот, блин, какая! Роль для Флэма! Бізге берілген персонаждар Ник, және ана Қоян. И ана... И Мистер Биг. Не ма? Кішкентай? Блейд. Блейд. Иә. Ол емес. Ей, жоқ. Шығат. А, кішкентай Мистер Биг. Папасы. Қызың папасы. Үйленіп отқан. Мен Ник болайыншы. Сен Мистер Биг болсай. Мистер Бист. А, қыз болады ғой, соңғы не көрем десең. Боласың. Өскенде мистер Бист. А, жоқ, сен бол қыз лучше. Мен мистер Бик бола берейін. Иә, дұрыс, дұрыс. Мистер Бик саған ұқсайды еще. Иә, давай, көрейік. Қасиет ұқсайды. Плюс наконец факт. Иә. Ты как посмел прийти? Сегодня такой важный день. Ай, сметісті дедің. Жігіттер онда істеп тастайық. Альфа! Сценарий беріледі әр командаға және студияға барып біз так бір екі үш рет дайындықтан соң дубляжға кірісетін боламыз. Содан кейін дайын үзінді сіздерге көрінетін болады. Сол үшін кеттік студияға. Бүйтейікші, бірдей шапала бірақшы. Бір, фуга түсін. Иә, иә. Бір, екі, үш. Как будто болмай қалды. Давай, еще. Бір, екі, үш. Шпана бірақ. Арбуз. Ебана. Hey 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 hey. Yo, biz studiyaga keldik. Aş Kazak Pro osunda. Jäne de biz studiyaga kelsek, bizge Tidot öz susundan alıp kepti. Jäne de kazir biz reaksiya jasaymız. Birinchi jalpy kaysı senaga tüsüretinimizdi köremiz. Odan son
Бір-екі дайындалып, уже записті бастайтын боламыз. Сондықтан да кеттік. Альфа! Керемет, керемет. Керемет, керемет. Бізге ұнады. Енді текст болса. Бір-екі дайындал. Жер көрдің нұрмын құлыпты. Сәлем, қозы. Мен ойымды өзгерттім. Эк, те тұрсай, ол түш деп айтпайды. Енді көзім жұм. Жұм деймін. Мен ұшып барамын, қозы. Давай енді ана немен көрікші. Даусын аптай аламыз. Мен қай жерін түсетін білемін. Қарап тұр. Сәлем, Джек. Ба. Сәлем, Джек. Сәлем, Джек. Мен ойымды өзгертті. Фабрицио, сен осында болуың керек те. Мен... Ааа, мен жақ Фабрицио-ның ашуды айтым. Қолыңды берші. Қаған әқті сөйлеп отыр. Енді көзің жұм. Жоқ, енді көзің жұм. Жұм деймін. Ааа, дейді. Көтелді. Бәдересті. Тұтқансыста. Бірақ өтініш көзіңді ашпа. Ой. Ағын бірден еді дұрсы. Сен сейіт көз жөрдің бәдерестік деген. Енді тұтқалардың үстіне тұр. Абайла. Ааа, бәдересті енді келдің. Жоқ, жоқ, және. Абайла. Салқам ай. Көзіңді ашпа демей. Сен емдің дезің. Ааа, сен оқып тұрсың өзі ме? Сенем. Алын көзіңді аш. Мен ұшып барам, Джек! Кайф екен деп тұр. Дрон мен дерзкаға бар. Қоймай. Қара қызым сен. Болды мына жер. Альфа! Біз дәл қазір бірінші Аш Қазақ Про-ның дыбыстаған Титаник фильмін көретін боламыз. Реакция түсіріп, ары қарай өзіміздің дауыс Мұқасанның дыбыстаған мультфильмін көретін боламыз. Кеттік. Сәлем. Мен ойымды сөйттім. Фабрицио, сен... Қолыңды бер. Енді көзіңді жұм. Жұм деймін. Көтер. Тұтқаныңызда. Бірақ бір өтінішім бар. Көзіңді ашпа, әдерес. Енді тұқаларым үстіне тұршы. Байқа. Байқа. Көзіңді ашпа. Сен маған сенесің бі? Сенем. Ау енді. Көзіңді аш. Мен ұшып барамын, Джек! Әдіме кіре! Мен ұшып барамын! Менімсіз махаббат! Болды бізге осы? Біз текст қоймыз. Бәрі текст болмады. Альфа! Йоу-йоу-йоу, сіздермен бірге дауыс Мұқасан. Біз студияға келдік. Қазір дубляж жасайтын боламыз. Телефон бар мынау хир. Дауыс Мұқасан енді белдің, дауыс Мұқасан гейн, дауыс Мұқасан бойыз. Сен не дейсің? Не деймін? Кеттік бастаймыз ба? Қазір біз видеоны көретін боламыз. Бізге берілген атрибут қандай екен. Кеттік көреміз.
Bizim kino görüp gittik. Adam reaksiyon verip duran kızı. Wow! Dublaj da o bir kabın hakan. Usta o bir kabın. Ne olsun sonuç? Karin! Прям мына кызык мультфильм экен да, прям мына көрөй берген экен, туруп калдык го кәдимге. Буны канча көрсөң жалпайсың. Привет. Өт шалдар көрсө көрмөйсүң. Эй, покойливо. Башке. Мама зем. Да. Здравствуйте. Не платим. Спасибо. Здравствуйте. Мына кем айтасыз? Let's go. Let's go. Мырза, бұл қарапайым. Бұл қарапайым түнспеушілік. Сен мұнда ескертусіз келдің. Және бүгін менің қызымның үйіне. Шындығында біз мәжбүрлеп әкелді сондықтан, бірақ мәселе мынада. Мен білмедім, ол сіздің көлігіңіз екен, және бүгін қызыңыздың үйлену тойы екен, мүлдем білмедім. Мен саған сендім неке. Мен сені үйімде қонақ қылдым. Біз бір нанды бөлісіп жедік. Әжем саған каннолий дайындаған. Ал сен менің жомарттығымды қалай өтедің? Есектен жасалған сасық кремше мен. Өтте сасық кремше. Сен маған құрметсіздік таныттың. Сен менің әжеме құрметсіздік көрсеттің. Мен оны сасық төсенішке көмдім. Мен саған енді ешқашан көзіме көрінбе дедім. Бірақ міне сен осындасың. Қасыңа мына біреуді ертіп алып, сен кімсің өзі? Бейшімісің? Неге сүмгей басың? Мырза, мен? Мим! Ол мим! Бұл мим сөйлей алмайды. Егер сен мим болсаң, сен сөйлей алмайды. Жоқ, мен полицеймін. Мен Эмит Оттертонның ісімен айналысам. Менің дәлелдерім оның сіздің көлігіңізде болғанын көрсетеді. Сондықтан мені қалағаныңызша қорқытыңыз. Мен сіздің оған не істегеніңізді анықтайтын боламын. Онда менде бір ғана өтініш бар. Әжеме сәлем айтыңыз. Мұзға батырыңдар. Мен ештеңе көрмедім. Мен ештеңе айтпаймын. Енді ешқашан көрмейсіңдер. Өтінемін. Жоқ. Маған кілем үшін жынданып жатсаңыз, менде әлі кілемдер бар. Біздің билейтін уақытымыз келді. Біз келісіп едік қой. Үйлену тойында ешкімді мұзға батырмаймыз. Сол жасауым керек, балақай. Әкеңнің жұмысы осы. Күте тұрыңыз, өтінем. Бұл сол қоян. Кеше менің өмірім сақтап қалған. Ана дәу пончиктен. Мына қоян ба? Иә, сәлем. Сәлем. Өте әдемі көйлек. Рахмет. Сен маған жақсылық жасадың. Мен саған ана оттерді табуға көмектесемін. Мейірімділігіңді бағалаймын және соны өтейтін боламын. Альфа! Ал біз қазір реакция түсірейін деп жатырмыз. Именно біздің үшеуміздің дубляждаған Даус Мұқасанның дубляжына қазір реакция түсіретін боламыз. Ашқазақ про. Кеттік. Мырза, бұл қарапайым. Бұл қарапайым түнспеушілік. Сен мұнда ескертусіз келдің. Және бүгін менің қызымның үйіне. Шындығында біз мәжбүрлеп әкелді сондықтан, бірақ мәселе мынада. Мен білмедім, ол сіздің көлігіңіз екен, және бүгін қызыңыздың үйлену тойы екен, мүлдем білмедім. Мен саған сендім неке. Мен сені үйімде қонақ қылдым. Біз бір нанды бөлісіп жедік. Әжем саған каннолий дайындаған. Ал сен менің жомарттығымды қалай өтедің? Есектен жасалған сасық кремше мен. Өтте сасық кремше.
Sen mağan kürmetsizdik tanıttın. Sen menin ajime kürmetsizdik kürsettin. Men onu sasık tösenişke kömdüm. Men sağan endi eşkışan közme körünbe dedim. Bırak mine sen osın dasın. Kasına mına birevde yerttip alıp. Sen kimsin özü? Beşi misin? Nega simgey basın? Mırza, men? Men! Ol men! Bu men söyle almaydı. Eğer sen mim bolsan, sen söyleye almayın. Jok, men ma polisim. Men Emmett Otter'tinin ismen aynılsam. Menin dalilderim onun sizin kodunuzda bolganı körsetet. Sonduktan meni kalganınızşa korkutunuz. Men sizden oğan ne isteginizde anıktaydım bolamın. Onda mende bir gana ötünüş bar. Ejime selam aytınız. Mızga batırınlar. Men eşteğe görmedim. Men eşteğe aytmayımın. Енді ешқашан көрмейсің де. Өтінем, жоқ. Маған кілем үшін жынданып жатсаңыз, менде әлі кілемдер бар. Біздің билейтін уақытымыз келді. Біз келісіп едік қой. Үйлену тайында ешкімді мұзға батырмаймыз. Сол жасауым керек, балақай. Әкеңнің жұмысы осы. Күте тұрмыз, өтінем. Сол қоян, кеше менің өмірім сақтап қалған. Ана тәу пончиктен. Мына қоян ба? Иә, сәлем. Сәлем. Өте дем күлер. Рахмет. Сен маған жақсылық жасадың. Мен саған ана оттерді табуға көмектесемін. Мейірімділігіңді бағалаймын және соны өтейтін боламын. Слай. Эй, Ранг, куда ты кисень, ано? Кам Халстон телер, насыл, то профессионально, профессионально. Уту, он надо, уту, молодцы. Душе. А еще не хандер пук? Минде, маска кему? А печень. А бу синде? Малина. Мин кушту кен лайм прям. А бу кушет синка хандер козлу мада? Да. Малина. Альфа! Осы мен бүгінгі альфабетіміз аяқталды. Бүгін муви... Сразу аяқтаймыз бәне? Білмейм, балақай. Өзіміздің... Сразу аяқтасақ та болады, бірақ негізі эмоция. Эмоциямызды айтайық. Я! Я, дарк. Джек, Роуз, эмоцияларыңды айтып кетіңдер. Маған негізі өте қатты қиын болған. Қатты қобал жоғыттым, бірақ қасымда Джек болғандықтан мен. Өзімде еркін сезін. Маған да ұнады, Роуз. Сенімен бірге шыққаным қуаныштым. Мен де. Видео жасаған жалпы өте қызық екен. Иә, жалпы қысқаша айтқанда бізге өте қатты ұнады. Прям эмоциямыз андай айқын, ашық болды деп ойлаймын. Күлкілі болды. Біздікі енді кәдімгідей күлкілі болды. Еще біз андай вообще дайындалмадық та. Сошча тұрып айтып, сол екі попыткадан айтып. Ауызға түстің ба, түспедің бе, бәрі. Иә, ұрмадық. Біз сезімге еріп кеттік. Иә. Біздің командада MB мен Айға прям андай таңғалып отырмын, шынымен андай. Не болып тұр, иә? Қазақстан болып тұр. Сен сондай. Маған сен ұнады. Мен просто андай айқандай ғой. Жоқ, сенікі ұнады маған. Соны мен прям беруім керек те, мен наварғандай дауысым. Жоқ, деп тұр. Ана именно ана ақырын айтқан жерлерінің момент бар ғой. Иә, момент. Қай шықты. Той абука айтпеші, сенікі ұнады бізге. Айтқанда сөйлей алмайсың дегенде, ана вообще қай шықты маған соны. Абуканың дубляжы ұнады. Кім ұнады, сол лайк бассын. Лайк басыңыздар. Жалпы бір түсінгеніміз, біз енді кішігірім болса да өнер адам болған соң әртүрлі кейіпке де еніп тұру керек арасында. Сондықтан да бізге бір жаңа опыт болды. Бізге қатты ұнады. Кәдімгідей мен де мысалы балалардың осындай қырлары бар екенін білмеппін. Мысалы NB-дің қолынан келеді. Ашидал да. Вот сондықтан да сіздермен бірге болған Альфа, Альфа Бет, М. Келесі әріп қандай? Н. Эн, нелеріңді жасы келесі. Эмбиге болса, эмбиге внимание берейікші болса. Әне, мен айтпай жатып, уже сразу білдім. Не надо, не надо. Вот, сондықтан да, келесі әріпте қандай идея күтесіздер, қандай видео күтесіздер, соны жазып кетіңіздер. Ұнаған идеяға біз альбом түсіруге өте қуаныштымыз. Yes. Келесі көріскенше. Сау болыңыздар! Аш Қазақ Про! Дос Мұқасы! Қалам торы тон күстер, мені үзуде таңның кешкен, қаламымның нақтың сөз.
мой, халам тора тонкую.